А теперь перенесёмся в Саудовскую Аравию, где миллионы мусульман со всего мира проходят последние обряды хаджа. В строгом порядке их выполняют и ингушские паломники. Накануне, в предпоследний день хаджа, верующие совершили один из самых важных обрядов — стояние на горе Арафат. По преданию, Арафат — это место, где встретились пророк Адам и Хава после изгнания из рая и где были приняты их молитвы. Эта гора также называется горой милости. Подробности в репортаже Тамерлана Хамхоева. После совершения вечернего намаза, облачившись в ихрамы, ингушские паломники готовы к отбытию в долину Мина, в частности, к самому важному обряду хаджа — стоянию на горе Арафат. На данный момент все уже собрались у крыльца гостиницы. Вчера были проведены необходимые инструктажи по поводу того, что нужно взять с собой в дорогу. Это минимальное количество еды, так как её можно приобрести на месте. Спальный мешок или матрас — это уже по желанию самих паломников. Наши паломники все обряды хаджа в Мекке и Медине совершили в полной мере. Все чувствуют себя хорошо и готовы выдвинуться в путь. Как сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, хадж — это Арафат, поэтому говорить о его ценности и значимости не будет лишним. Укх моттиге се кхачарах чӀоагӀа раьза да, Даьла пурамца, Дала пурам деннар мара саг вай йиш йоацаш, иззал хоза моттиг я. Аз чӀоагӀа баркал оал тхоаш укхаза хьадахкийтача, тхона тхоашта гӀулакх де лелача тхоай руководителя Цулой Нурдина. Массавола саг дика хьажа, укх кӀал вай деша багӀаш бола гӀалгӀай мехкара кегий нах тхона духьал баьхкаб. Цу гӀулакхага дика хьажа, перевод деш, даха дезе, дӀадига, хьадига, автобус оттае, машен оттае, чӀоагӀа хьажаб тхога. ШозлагӀа хьажцӀа вена ва со уже, тахан тховсара Арафате, массанахьа Ӏумрат чакхдаьккха, Арафате дӀадохаш да. Ну, укх наькъа чӀоагӀа раьза ва со, особенно сай руководитель раьза ва со чӀоагӀа. Хьажол мел де дезаш да хӀама чакхдоаккхал, хӀанз эггара дезагӀа да Арафате. Хьажол дӀадихка Арафате дохаш да. Настроени во яц, руководитель дика ва. ЧӀоагӀа дика дӀадоагӀа. Раьза я. Ала се йоагӀа моттиг яц, чӀоагӀа дехьа я, раьза я. Массанена новкъостал деш. Укх вай кегий нах чӀоагӀа дика ма бий. ДӀалела ца могача новкъостал да. Даьла раьза хилва шоана, Даьла дукха раьза. Ӏарафат да хьажола арканех эггара керттера латташ йола рукн я. Цудухьа الحج عرفة аьнна аьлча, эггара керттера дар да яхилга да-кх из. ТӀаккха делкъа ламаза хана дӀадоладенна дийна, завал хилча дийна. Цу хана денз царна маьркӀажа ламаз хьаяллалца Ӏарафате соцаш хиннав Даьла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Ӏарафате дахара бахьан фуд аьнна аьлча, пайхамара аьннад: «خذوا عني مناسككم». Согара дийна хьаэцалда шоай хьажола белхаш, аьннад пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар цу Ӏарафате сецал дийна цу хана чу. Ӏарафат вай аьнна аьлча, ши маӀан чудоагӀаш, Ӏарафат дийна ди да, Ӏарафат моттиг я. ТӀаккха хьажол де хьавена волаш вола саг Ӏарафат метте соцаш ва из лоам тӀа. ШоллагӀа дийна Ӏарафат яхаш дола ди дийна зама я-кх из, ди аьлча. Цу чу соцаш ва из. ТӀаккха цул доза доккха долаш, дозал вӀашагӀкхетаргдац. Из бахьан долаш пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белгалъяьккха йола ха. Е Ӏарафат ди дийна чӀоагӀа деза ди дийна, эггара деза долаш дийна ди да ер. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, укх ден чу даь долаш дола дуӀа дийна юхадоагӀаш дац аьнна. Иштта пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, укх ден чу, Ӏарафат ден чу дийна, вай хӀанз кхоана хургдолаш, кхоанара ди да-кх из. Ер дийна белгалдоаккхаш, Дала дийна согара дехаш волаш волча сага аз юхатохаргдоацаш дола ди да ер аьнна. Иштта пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхад Ӏарафат дийнахьа, Ӏарафате дийна малейкаш Ӏодоссаш аьннад пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эггара керттера дийна рукн я дийна Ӏарафате сацар. Цу чу дуӀа дар дийна пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дийцад дийна. ДуӀан жоп луш йолча ханахьа эггара керттера ха я Ӏарафате йоаккхаш йола ха. ТӀаккха бусалба нах цу дийнахьа дийна вӀалла дийна из Макка хьажол деш веце а, из Ӏарафат ди кхоабаш а, цхьа шоллагӀа дийна, цу Ӏарафата царна дийна лерхӀам беш. Цунца дийна, бусалба дин дийна даздеш, лакха волча Даьла дийна белхаех болх бийса зама, Дала хьаоттаеш йола зама, из зама еза еш дийна, иштта хила веза бусалба саг. Наконец автобусы приехали, и паломники заняли свои места. В тесноте да не в обиде, так можно назвать эту поездку. Разумеется, комфортных условий хочется любому хаджи, однако здесь никто не жалуется. В таких святых местах просто не может быть плохого настроения. Через 40 минут прибываем в долину горы Арафат. Здесь уже установлены палатки. Паломникам предстоит провести здесь всю ночь и день до предвечернего намаза. Разобравшись, кто где будет спать или сидеть, будущие хаджи отправляются на отдых. Дала ший къахетам, новкъост хьамал вечун хьажол Дала къоабал долда. Укхаза хьабаьхка вӀаштӀехьа ца боагӀа цӀа бисачар хьатӀадоагӀаш Дала баркал укхаза низ лолба. Мишта тайпа дале а укхаза, ца эшачоа дий хьона сабар деш, са а тохаш, хала дале а дий хьона, хьай новкъостал эшачоа новкъостал деш. Е вӀаштӀехьа ма доалла ер дий хьона, Даьла хьоахавеш дий хьона, ший хьажол къоабал хургдолаш оагӀорахьа, хьажол дӀадахьа гӀерта веза укхаза хьавена вола саг. Проснувшись через несколько часов на утреннюю молитву, мы понимаем, впереди самое приятное время — стояние на горе Арафат, где принимаются все молитвы и прощаются все грехи. Долина Арафат. Именно здесь разбит огромный палаточный лагерь. Миллионы мусульман со всего мира приехали сюда для того, чтобы в течение сегодняшнего дня просить у Всевышнего Аллаха милости для себя, для своих родных и для всей мусульманской уммы. Ведь именно сегодня, именно здесь, в районе горы Арафат, Всевышний принимает больше всего просьб о милости и ниспосылает больше всего бараката. День стояния на Арафате — это день проявления особой милости Всевышнего к своим рабам. Этот элемент хаджа считается выполненным, если хотя бы один миг паломник находился на территории Арафата 9 числа месяца Зуль-Хиджа в промежутке между полуднем и до рассвета следующего дня. Палаточный городок расположился на территории Арафата, однако некоторые наши земляки всё же отправились к самой горе. Путь не близкий, несколько километров, да ещё и под палящим солнцем. Однако никакие трудности будущих хаджи не остановят. Вот, наконец, видна гора Джабаль-Рахьма. Со стороны кажется, что на ней лежит снег, до того много паломников находится со всех сторон на её поверхности. Наши земляки поделились своими ощущениями от посещения этого места. Я укхаза дегчура дӀаала этташ, дукха хӀама ала безам боагӀа хӀаьта, кӀезига лоаца вада аз, из моттиг чӀоагӀа хоза моттиг я, еза моттиг я. Хьавеча, укхаза хьатӀакхаьча чӀоагӀа маьл ма бий ер. Укхазара дика хьаийца, цхьа беркат хьаэца вай аьттув баьлча а даьда вай дика. Вай дукха дуӀаш деш а, вай мохк бехаш а, вай къам дехаш а, вай укхаза дика хьаэца чӀоагӀа бакъахьа хетар сона. Состояние яхе чӀоагӀа вӀаштӀехьа йиса бабахте укхаза Ӏокхаьча, Макка, массанахьа, алхьамдулиллахӀ. Дала хоастам ба, Дала къахетам баь со укхаза вайта, вай берригаш бусалба нах укхаза вӀаштӀехьа мел дола Дала къахетам ба укхаза бу. АлхьамдулиллахӀ, къоабал хилда вай хьажол а, Ӏумрат а, везан Даьла. Поднявшись к камням, что у подножия Арафата, наши земляки прочитали дуа за всю мусульманскую умму, чтобы мы жили в мире и взаимопонимании, и чтобы Всевышний укрепил наш иман. После совершения дуа наши паломники не стали задерживаться. До наступления времени предвечернего намаза не так много времени. Нужно добраться к своим палаткам и вместе со своими земляками продолжить взывать с мольбой к Всевышнему Аллаху. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. По всей территории палаточного городка с поднятыми в молитве руками паломники со всего мира совершают поминание Аллаха, молят Его о милости. Ну вот и последний луч солнца угас за горизонтом. А это значит, что один из лучших дней в году позади. С тяжёлым сердцем паломники собираются дальше. Путь лежит в долину Муздалифа. Автобусы подъехали, хаджи занимают свои места, и под дружные «Лаббайка» машина трогается с места. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Вот и Муздалифа. Сотни, тысячи и миллионы людей во всём своём многообразии и такие одинаковые перед Всевышним Творцом. Здесь необходимо собрать камешки в количестве семи штук, чтобы бросить их в Джумратуль-Акабат. На этом время нашего нахождения в долине Муздалифа закончилось. Следующей точкой нашего прибытия будет долина Мина. Мы уже собрали необходимые для следующего обряда камни, и наши паломники, те, которые в состоянии это сделать по физическим причинам, направляются в самый большой палаточный городок на земле. После утреннего намаза мы направимся уже к следующему обряду, который называется бросание камней. Вот мы и в долине Мина. Наши палатки уже готовы к тому, чтобы принять гостей. Не теряя времени, сразу после совершения утренней молитвы в составе большой группы отправляемся в путь. Цель — Джумратуль-Акабат. Вайна хьаэтта Зуль-Хьиджа бетта 10-лагӀа ди да, гӀурбан Ӏийдан ди да, бусалба наха деза долаш, бусалба наха сий деза долаш да, деза долаш да ди да, таханара дар. Тахан Мина Ӏочудехка хӀанз вай, Мина да вай, укх сийдолча моттиге. ХӀанз Ӏуйра ламаз даь, укх сай хьажошца, Дала ше аьннадале, Джумратуль-Акаба яхача метте хьалдаха, из тӀолгаш тувсаш йола моттиг я, из таханара тосаеш йола моттиг я, из кхаьннех эггара Маккан гарга йола Джумратуль-Акаба оалаш йола жумарат я из. дац. Цигача, иншааллахӀ таӀала, хьал а даха, тхоай ворхӀ, хьалхара ворхӀ кхера тесса, тхоай Дала мукъалахь хьажол хьадоастаргда-кх оаха, Дала ше аьнна дале, Дала мукъалахь. Трогаемся в путь. Впереди ровная дорога по гладкому асфальту. Иногда приходится проходить и через тоннели. Людей очень много, однако некоторые говорят, что в прошлом году их было гораздо больше. Под дружное «Лаббайка» колонна из сотен тысяч людей продолжает свой путь. Прибываем к пункту назначения. Джамратуль-Акабат — это третье место для бросания камней по направлению из Мина в Мекку. Желательно бросать правой рукой, приговаривая при каждом бросании «Аллаху акбар». Цхьа син паргӀата ва, цхьа иштта дог гӀоздаьнна, боккъонца бакъ дий хьо, яьнна хеташ, хӀара минот массаьлла цхьа иштта чӀоагӀа ощущени, цхьа чӀоагӀа хоза я чӀоагӀа, алхьамдулиллахӀ. Дала ший къахетам болба вай, массарех Дала ший гешт долда вай. Укхаза ваха хьогаш мел волча сага Дала аьттув болба укхаза ваха. Женская половина нашей группы не может сдержать эмоций. Самая важная поездка в их жизни проходит очень гладко и без происшествий. Что может быть лучше? Цхьа иштта меттел йола хӀама мишта хул, из состояни я из. Боккъонца бакъ да хьо, е Дала пурам денна укхаза тхоаш хьадахка, е хӀама бе вӀаштӀехьа Дала. Тхоай цӀагӀа бараш, вай мохк, вай нах, вай бенавеш, массанегара къахетам Даьла беха, деррига вӀаштӀехьа Даьла дий хьо, е яц. Тамашийна состояни я-кх из. Бусалба мел волча сага хила ер мо состояни. Ӏалелай мича дог гӀоздаьнна гӀаддаха да-кх тхо. Ше ма вар мара ветталуш, хьажол къоабал хилда яхаш, дог гӀоздаьнна иштта да, тахан хинна хало, валлахӀи, хӀама хетац. ХӀанз хьажол тхоай кхоачаш хинна. Путь обратно в палаточный городок Мина, как правило, занимает меньше времени. Несмотря на то, что сил эта дорога отнимает немало, наши паломники передвигаются будто на крыльях. Не опускается вниз и ингушский флаг, указывающий, за кем и куда нужно идти. Приходим к Мина, и теперь для того, чтобы снять ихрам и облачиться в обычную повседневную одежду, осталось лишь состричь три пряди волос. Впереди у наших земляков ещё два дня бросания камешков, после чего мы направимся в гостиницу в Мекке и там совершим прощальный таваф.